Aloha hou, e emi nō ka wiki, wiki, ka wikiō wēwē no kēia mahele o ka moʻolelo. Akā naʻe, ma ka mea mua, ua manaʻo au ʻaʻole wau e hana i kekahi wikiō wēwē ʻoiai nui ka oli i loko o kēia a ʻaʻole paha wau nānā i ke oli ʻoiai nui loa nō hoʻi nā mea e nānā ai a paʻa wale ana nō kākou ma kēia mahele a ua paʻa ana nō kākou i nā wahi nā wahi oli a pau a ʻaʻole holomua nō ka moʻolelo. No laila, manaʻo au ʻaʻole wau wēwē pili ana kēlā. Akā, ma kaʻu um, kākau notes, kākau nota, uh, manaʻo au, a, aia kekahi mau mea ma waho ka, ma waho o ke oli e hoihoi nei e wehewehe aku ai. A, a no laila, manaʻo ʻo, ʻo ia ana nō hoʻi kaʻu e hana ai kēia manawa. So, lele aku nō kākou a hala nō ka mea um, i, i kēia mau oli a nānā aku ka hana o, o Hiʻiaka mā a me nā mea wehewehe ʻia ʻē aʻe. Um, aia nō hoʻi i Kaʻena a liʻuliʻu mea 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 mau ana nō ka mea hoihoi no kēia Pōhakuokoaʻi ʻeā ʻo ia nō ke kupuna kāne ma Kaʻena. A ʻōlelo ʻia nō no no Pōhakuokoaʻi, ua hoʻonoho ʻia ʻo ia e Pele ma ko, ko lākou hiki ʻana i Hawaiʻi. A he kupuna kāne nō hoʻi ʻo ia no Hiʻiaka mā, no Pele a me Hiʻiaka. A ʻae ʻo ia, um, a noi nō i waʻa, noi ʻo Hiʻiaka i waʻa mai Pōhakuokoaʻi. Akā, ʻōlelo ʻo ia, a, ʻaʻohe ana waʻa. Akā, he, he papa, he papa kona, ma hea lā hoʻi ia? He papa wale, he pa, papa waʻa nō. But, uh, hāʻawi ʻia nō kēlā, ʻaʻohe ona ama, ʻaʻohe ama o kēlā waʻa. A noi ʻia i paukū wiliwili, a ʻo ia ka mea e loaʻa ai, a mea, loaʻa iā Pōhakuokoaʻi, hāʻawi ʻia nō iā Hiʻiaka. A laila, hoʻomākaukau lākou, a hoʻā a paʻa ka waʻa. Maneʻi. Hoa ihola, hoʻā, hoa. So, maneʻi nō, um, hoa, ʻo ia ka ʻōlelo hoa, ʻeā? ʻOiai, a ua pono wau e huli, cause ʻaʻole maopopo iaʻu ma mua kēia ʻano. Akā, ʻike ʻia kēia ma loko o kekahi oli, uh, hoa, Hoa, to tight bind, rigging, lashing, hoa waʻa. E, so, aia nō kēlā papa me ka paukū wiliwili, a hoa, hoa ihola nō ia a paʻa ka waʻa, paʻa ka waʻa, yeah. I didn't look this one up today, but hoʻokomo nō paha. Nānā pū nō paha kākou. ʻOiai, ʻike ʻia nō, a like nō hoʻi me hoa, aia nō ma kekahi oli a paʻa ka waʻa ke kua. Paʻa, um, oh, anyway, paʻa, you know what paʻa is. I'm not gonna look over this with you guys. Um, paʻa ka waʻa o, o lāua nei. So, hāʻawi ʻia kahi papa, a mea, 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 mea paukū wiliwili, uh, he papa waʻa nō, a laila, hoa mai nō a paʻa, paʻa ka waʻa, a laila, holo aku nō ʻo Hiʻiaka mā. Nānā, aia nō hoʻi lākou i, i ka moana, nānā i hope, aloha aku iā Kaʻena, um, Mau. ʻIke ʻia nō a ke ua pau nō hoʻi kona Mokulehua, pau ka Mokulehua ʻai nei a Hiʻiakapoleopele i ka ʻai ʻia e Pele. A aia nō kekahi oli. Hana ʻia kēia wahi mele no kona Mokulehua, ka pau ʻana o kona Mokulehua. A laila, a mea mea, hoʻomau nō ka holo ʻana. A aia nō hoʻi i kēia maneʻi wau, mamake wau e wehewehe i kekahi mea, mau mea. Um, ʻike, ʻike aku nō ʻo Hiʻiaka i ka ʻuhane o Lohiʻau e kū mai ana ma ka puka o ka, o ka pali, puka o ke ana i ka pali ʻo Kalalau. Ka mea hoihoi o kēia, Kalalau, aia nō kēlā ma, ma ka mea. Pa, ma ka ʻākau loa paha, like, e nānā, e huli nō paha kākou. Um, how do I make this window smaller? Hmm, Kalalau. ana ma screen. But, um, I don't even like using Google Maps. Kalalau. E, maneʻe. So, but, ke nānā aku ʻoe, ke holo mai nei mai Pohakukoaʻi, a ʻike ʻia nō peʻahi mai o ka lima a o Lohiau ma kēia ʻaoʻao nō o o Kauaʻi. Pehea lā kēlā ʻano huikaʻi ʻana a Hiʻiaka? ʻOi paha ke kumu nā ukiuki o Pele. ʻAi nō kona mokulehua, lōʻihi loa nō kona holo ʻana. Hele ʻo ia ma kēlā ʻaoʻao o ka mokupuni a ʻike ʻia nō ʻaʻole lāua pai, holo a ʻike ʻia kēia. Ma hope, you know, kāhea aku nō, mau nō ka holo ʻana. ʻAʻole ʻo ia hele pololei i ka lohe a i ka ʻuhane a Lohiau. Hele nō ʻo ia i Mālaihaʻakoa. A, a ʻike ʻia nō ʻo Mālaihaʻakoa, aia nō ʻo ia ma ka lawaiʻa ʻana, ʻeā? Kekahi he kanaka ʻoʻopa nō ʻo Mālaihaʻakoa. ʻOʻopa. E ke ʻano ʻoʻopa a kapa ʻia ma ka puke wēwē lame but crippled ʻeā a me kēlā kona mau lima kona mau kona kino a no laila hele ʻo ia i ka lawaiʻa a pehea lā nā mea um Wailui Wailua nui nui a Hoano e lawe aku iā Mālaihaʻakoa waiho a hana ʻo ia i kāna hana ʻo ia ka ʻo ia ka lawaiʻa A hoʻi nō ʻo Wailui noho a Wailui nō Wailua nui a Hoʻāno, hoʻi nō i ka hala kūkū kapa, a kau kau aʻela ka lā, I'm assuming this is kau aʻela ka lā i, i ka poʻo, um, kau ka lā i ka poʻo, a laila kiʻi aku ke kāne, a pehea lā, papaʻa nō paha ʻo ia, ʻaʻole hiki iā ia ke hoʻopeʻe aku i ka, i ka malu ʻoiai he kanaka ʻoʻopa ʻo ia. ʻO ia kahi mea hoihoi. Um, kahi mea ʻē aʻe ma ka moʻolelo o Kūʻaialiʻi, kēia inoa Wailui, Wailua nui a Hoano ʻike ʻia i ka nui o ka manawa, Wailui nui, Wailua nui Hoʻāno. ʻO ia ka mea hoʻohuikau au ma ka ʻike ʻana, hoʻopilikia nō kaʻu heluhelu ʻana i kēia huaʻōlelo ʻoiai nui ka mo, nui ka manawa i heluhelu ai Wailui Wailua nui hoʻāno. A, a no no laila, he mau mea hoihoi nō kēlā, ʻo ia ka hele pololei ʻole ʻana mai nō o mea. ʻAʻole ʻo ia e hele pololei i Kauaʻi a hana kahi mea holo a puni ka moku. ʻO ia nō paha kona hana, or and pehea lā, ʻaʻole wau kamaʻāina i ka ʻau ʻana, ka holo ʻana o ka waʻa ma neʻi ʻeā, ke ʻano o ke ao, pehea lā inā ʻoi aku nō ka holo ʻana me, me kēlā, a i ka mea, ʻoiai ka nui o ka, ka makani hele mai ana mai kēlā ʻaoʻao, mai kēia ʻaoʻao aku, ʻeā. Uh, actually, here, let me, oh, no, I can. And then, so, e aho paha e, e, e holo ana nō ka waʻa i kēia ʻaoʻao, a i kēia nō ma kēia, yeah. ʻO ia paha ke ʻano o kona holo ʻana, ʻoiai ʻaʻole ʻo ia hele pololei. But, maikaʻi paha, ʻoiai ʻaʻole ʻo ia pae maneʻi a lōʻihi ka holoholo wāwae ʻana a i kēia ʻaoʻao. But, but ka mea naʻe hoihoi nō, ʻaʻole ʻo ia hele pololei iā Lohiʻau, hana kāna hana, hele ʻo ia i Mālaihaʻakoa. A me kēlā nō ka, ka, ka moʻolelo, you know, i ka heluhelu ʻana aʻe, ka hoʻomau ʻana nō o kākou kēia heluhelu ʻana. But yeah, ʻo ia ka mea hoihoi e wēwē ai iā ʻoukou. Mahalo no ka hoʻolohe ʻana mai.